Барчага салом, Panasonic компаниясыдан 89 LB микротолқынлы печа. Ауқатны тез пішіріш, оке сидыш үчін кең модель қыдыраткен болсаңыз, ұшбы микротолқынлы печ сізіна әқтіғачылар еңізге мас келедіген ең яқшы талдыудыр. Микротолқынлы печ түрі конвекса грил панжарасы білан. Микротолқынлы печіні башқарыш түрі электрон ешікні очыш есі қол ярдамыды. Башқару түрі сенсор. Камераның хачымы 31 литр. Камераның ічке қапламасы зәңілемас болаттан. Қуват дәрежелер соны 7-ті. Микротолқынлы печ қуваты 1000 ватт. Кафолат 3 жыл. Шлап шығаручы мамлекет есі Қытай.